Horas ma ita sude. Horas. Dihita paparan da putta raja silai sabunga siwalutur pok nama roja tu silai na bolak. Ya. Apala di tikyon pengudo hita dison marsiajar roh ni habatakon di paradaton. Gudang dope hata di paradaton ni ada batak asa pola taboto secara mendalam. Jadi kadangkala kita dihubungan tesi hari-hari pe gudang do hatai dang tatu si walaupun kita begi. Jadi narohaku songon si begiota saunari ima taringo patik ni batak. Adong maun patik ni natokka, adong patik ni naunang, do patik ni nasujadi. Ado lapatanyon, ado artinyon di bagasa perngoluan ni halak batak. Takas dorak taboto dope jelas suku-suku do hita. Manang na patunah tu geleng tapi dak taboto do patorak konon. Jadi narohan yang takas mata bigi asa di patorang narasumber tu kita asa dong gabe bohal di hita di bagasa perngoluta sigado pari. Songon ima songon pengantarna sianau pinasahat ma partikianon tu amata narasumber amata raja sialoho lamar buru siagian. Ilia kami ma patikianot tu hamamang horas ma. Horas mari kita peparana puta raja silai sabungan sualu turpuk namar hojatu silalahi nabolak. Horas. Hobar untuk materi nari pasak mata prolog kernakin ima patik ni hita batak. Ya, patik di hita batak. Molo patik di hita batak natakas ni paihut-ihut nang pemerhite-hite aka sumber-sumber literasi na adong on dibagi tolu. Iya, tolu kelompok. Sadamai di dogma patik ni naunang. Natokka patik ni na. Nah, patik ni natokka. Na paduahon di dogma patik ni na una. Na patuluhon di dogma patik na so jadi. Ni na so jadi. Ate makate takas oputta si jolo-jolo tubuh mamatikot tu hita akka pinoparna ima patik ni hita batak. Nah masuk marang dari kelompok kemon gawe tolu ima sara ima nekit patik na tokka paduahon patik na unang na patuluhon patik na so jadi. Nian sian na tuluon terson na ngaluddo maribarhon manang memisahkan pengertian mah sona tipis do pangatusion paribaran mana perbedaan ni natuluon alai marhite-hite akka isi ni patik ki isi ni patik ni natokka isi ni patik ni na orang do isi ni patik na sujadi boy ma berekota diri dia haibaran ni natuluon ate amangate marhite-hite akka isini patigino na masuk tu kelompok na dia ibana boy ma buatota oddo hapeon masuk kon oddo nari masuk na tokka naunang do nasujadi ate sudion artina larangan ditonahon oputta unang
Ido toka pantang tabu. Sara-sara majolo tabahas akadia mah kira-kira na masuk tu patik na toka. Om bajola deh patut na toka. Nah, na masuk tu patik ni na tokaon ima na didokon toka alangon idahani napi naroron. Nah, berupa kiasan dong, ate. Toka alangon idahani napi naroron. Nah, itu kan toka artinya pantang. Nah, molo secara harfiah boit artion toka artinya molo bahasa Indonesia nah toka jarang ya pantang gitu kan toka pantang iya alangon memakan nah pinaroron berarti yang diasuh. Nah, molo tak terjemah honon secara gramatika manang secara harfiah jangan memakan nasi yang diasuh. Aleda kusi artinio. On adalah arti kiasan. Arti horotamon secara leksikal. Artinya jangan merugikan orang lain yang dipimpin, yang diasuh. Yang seharusnya itu adalah porsi yang diasuh, ternyata dia makan. Nah, akibatnya yang diasuh ini lapar. Ujungnya sengsara, marsahid. Artinya jangan diambil hak orang lain yang dipimpin, yang menimbulkan bila diambil menyengsarakan, menimbulkan kesengsaraan atau penderitaan. Itu artinion toka, berarti pantang, tegas didokon, oputasi jolo-jolo tubuh. Toka, patang, nah, patang dah, nah, atau boto dah gitu. Ra takas nura taingot tonani akau putasi jolo-jolo tu, mana nato rasta sendiri kita uju na jolo tiki hada daerah kota. Toka, inna artinya ada ketegasan, pantang, itu kan. Mulut tabirin lagi non, nunga godang nama ngalanggar. Pati konate toka mangalang iddahani napinaroro. Napinaroro artinya dia adalah seorang pimpinan. Seharusnya hak daripada anggotanya atau hak daripada rakyatnya nyampe, tetapi tidak nyampe, dia manipulasi untuk kepentingan diri sendiri. Akibatnya menimbulkan kesengsaraan. Ido nate alani dipakai hata toka alangon idahani na pinaroron. Artinya apa nate? Artinya taboto dapat duaon kira na masuk tu kategori imana kipat tangidang ido ijur terpisah kan. Mereka mau mengda ijur tar pirsak dah gitu. Pat tar dege ya toka marsi ihutan
Nah, ijur terpirsak Pak tardege toka marsipai huti hutan. Artinion, ya kan, ijur ludah. Terpirsak artinya terpircak, udah gitu. Pat kaki terdege terinjak. Udah gitu. Toka pantang sudah diludahi, kakinya diinjak lagi. Artinya jangan berurut. Ya. Jadi menurut tabene di son, jangan toka pantang melakukan suatu tindakan yang meludahi, artinya pembunuhan karakter. Sudah dilakukan pembunuhan karakter, dilakukan pula lagi, yaitu Pak tardege artinya diinjak, terjadi penyiksaan fisik. Nah, pantang atau hindarkan melakukan pembunuhan karakter seseorang dan hindari melakukan penyiksaan fisik. Nah, mulai terjemahan secara terjemahan bebas dalam bahasa Indonesia itu dua kegiatan yang melakukan pembunuhan karakter, melakukan penyiksaan fisik terhadap seseorang dilakukan secara beruntun. Marsipai huti hutan artinya beruntun. Dan gitu. Nah, dia sudah dilakukan pembunuhan, sudah dibuli lagi. Istilah orang dibuli, dan gitu. Dilakukan lagi penyiksaan fisik. Nah, itu namanya kan sudah melanggar hak asasi manusia. Itu takas do ditonahon oputa marhite-hite hata nama dok ijur tarpirsak Pat tardege toka akan toka marsipai huti hutan, artinya jangan melakukan kegiatan membuli, apalagi diikuti dengan melakukan penyiksaan fisik. Itu artinya. Jadi masai gudang do, masai morado, akka hata-hata naung di pasar no puta siutorota akan opudi molo daftar restoration mago ma akka hata-hata nauliona te makate. Nah, damang yurut toka dohonon guarnibao akan jujur atau bagikan toka dohonon guarnibao. Guarnibao artinya besan dan gitu. Dan boy sada aturan di kita Batak sada dan gitu. Dan boy langsung makatai manang pa Jepang manang pa dua-dua nomor besan jonok-jonok nomor besan dan boy dok kolon guarni inang bau manang amang bau ate. Jadi arah ni odolan ni hataon artina unang murah-murah madokon guarni sasahalang dan gitu. Terlebih menuduh soto akka ulau na orang denggan. Misalnya hitau nak kena batu dua kan, ay masih anu dah. Ada gitu. Apa nak karok kalak nak. Saya pandoko guarna. Apa dang pantas nian dok kono guarna ala nunga gelar opu, unga gelar amani dan gitu. Unang tong idokon guar asli nih. Artinya tolong kita si kemarat. Unang tajo guar di sana halak molodang tepat sasaran na ate. Ay songorida ko puta satabi sonda berutta madang namora. Satabi sangat nina berunami na berutta nasangapi. Kan selalu disertai dengan kata-kata penghormatan.
dan beruta yang namora dihamu peparan dia puta loho raja nasangapi kan ini doang selalu ada kata-kata penghormatan dihamu peparan dia puta tukir raja nasangapi kan dia lebih bagus dihamu peparan puta tukir raja kan seolah-olah kurang kita beradat ate apa dari pengiru dia puta sikon beradat sikon raja mak katai songoni mah beretika songoni manang dihamu peparan dia puta so diraja nasangapi kan enak elegan dan gitu songoni mau peparan dia puta so diraja kira naso adong etika dan raja hatai apa ya ka nama ulahun adat duhita naik manian raja naik manian beradat tarsoni main naruhako kira-kira adong sada patokan sen oputa toka artinya pantang tabu ate bila itu dilanggar akan mengakibatkan kerugian ke semua pihak akan meluas dampaknya ate tersono meni poda sagu-sagu marlangan kan ipu daun asa tetap do kita nomor dongat tubuh di son yon nomor dongat tubuh partutur nomor dongat tubuh do laku di son unang adong upasa nama dokot nitogu horbo tunggal laos mangihut horbo boru-boru marna kok tua do partuturan ala pangalapu boru dan di halo mohon oputa raja silai sabungan upasai ate nari pagido oputta di son imak sisada tantok sisada paridahara tetap status namar dongat tu imak makna ni pura sangat marlanganon ala nido nangaro kita marsiulian asa status inon namar dongat tubuh tersongoni mamang tu saya sinamang ihu anon boy ma di patorakai non akka dia ma na masuk tu pati ni naunang ate amang ate tungadong na orang takas di panorang yang nami marhite-hite perjumpaan atta bornginon di pasatay matik kitu hamuna botima adong na orang takas tar iramate inarwakate alana on nukana kini patorak kami secara harafiah secara gramatika ima songoni macarani oputana jolo pasahaton si pasahaton na marhite-hite akka hata tulus ate dan perlu di patorak kami di son hudia do odolan di haton tu dia do tujuan di haton hudia do tujuan ni ima upamaon ate ngonak kini patorak kami mulai ate madihamu amang tapar siajari ma ta restorasi ma aka hata-hata nauli nadinggan naum di pasar oputta si jolo-jolo tubuh tu kita atau marsanga patuhata marsanga mau putar raja silai sabungan marsangat mana kita peparando puta raja silai sabungan solo turpuk namar haujahan tu silalahina bolak horas madi kita